누피 티기 하이버기 다막다부 나꼭 다호번 나삼두부 나루 꼭 도와가 락바 홍나브로 파이에수 강대 팟대에수 강대 나야암바 할라마수 이사우사우나 레이리다나 나낙다 옌우세 나야암바 야이마마수 이사우사우나 레이리 Hey, cây nuôi ngang đi đó. ngay 맞자 지금 뭐 피부 홍나브로 Ê, mà nó buộc đi. Cô buộc đi lên làm gì? Thằng Dung mà chạm đi lên làm Tumnim ko pauri, wait ma ay ko. natumba na nang nasuyang panari si Karigino Pana ba na tiya ma? Tiya na sa so ni habne. nataw nate tumini kay no Na sa so ni habne ki droge. Maya sila ngarang ikwa pao da pa ini. natuaw hay na Kay di no. ba lang tuo As sa ni. Say, lang to ge. sunglam si lai masade hey Kaman to dunay mai mong sibo. Kung chay li sibo. madoy khangde Ima na khang de ima tabak su mim thama sidina. yaroi nang loi tau dau Kai hai no ima. E wa khalam tarak treda. imau pami pura oidana kayara khanna hairaba natro nangna sukya yade imau pura o Ai na pam da wa do tum haire be ma se. nangna yadrabanina ne nangna loin tauba taba To kha lo re ke na du bu ke no. kon su nang pheng taba Pheng lo re ke no. wai su nang tai Chil taba lo re ke no. pi su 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 lo re taba ke no. sak su nang Thong tab ni ke no. ay hagoy ni nang yate nang nai ba masi gang si mo masi ay amuk tau ke masi di salo sak thong lo salo sa ga do ba bu salo Opora ke. yumsida yumburenbi oinanaba mau ama pura u yadrabadi laknaba taba nayam Mani ma. khangnidana masi nupi thinaba kanna haigadabani ko Mani ti yu adrisini. Natak ay na lokot oro. hoy masidi Ay im lady sinang khangdabra masi ibunga gas lido panchillo loide hainaba ahanbato losallo maina muk thongge hairakadra Yes. natra ha piul Khangdana. sato Hoy. salo tau kharige ima Kai no. Gas kum yomre. Cylinder yaw ka lagi ma. nani na wai ki bani nang na thok pa thongo Kamay thong dino. Pili sim. As kamay. Thong ge dum smai thamaga.
ꯑꯁ ꯃꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯥꯅꯗꯕꯗꯨ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯗꯧꯅꯤ ꯃꯧꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯟ ꯍꯩ ꯂꯥꯕ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯄꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯔꯪꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯄꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯝꯇ ꯈꯞꯄꯨ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯞꯄꯨ ꯑꯁ ꯍꯣ ꯇꯧꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯞꯄꯔꯣꯏꯗ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯈꯞꯄꯒꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ 이싱주 서울에 떠올리고 아야! 아이 눈빛 들이냐! ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ? ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗ ꯀ꯭ꯌꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯡꯊꯤ ꯊꯤꯗꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯅꯦ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯀꯌꯥꯅꯣ? ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯃꯨꯡꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯗ ꯀꯩꯒꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯃꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯄꯨꯁꯜꯂꯒꯅꯦ ꯖꯥꯠ ꯆꯤꯟꯖꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯦ ꯁꯤꯌꯥ ꯈꯨꯅꯣꯛ ꯐꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯅꯪ ꯅꯣꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯔꯣꯏꯟꯁꯨ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ 하이 ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯒꯦ ꯅꯪ ꯅꯇꯩꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯤꯅ ꯐꯖꯒ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏ 에라 ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦꯗ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯇ꯭ꯔꯤꯠ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯀꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ
Hello? ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯣ? ꯌꯧꯔꯦ. ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯅꯅꯥꯎꯄꯥꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯅꯔꯒꯦ. ꯃꯔꯩ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯦꯕ. ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ. ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯑꯁ, ꯉꯝꯃꯣꯏꯕ. ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯕ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯀꯣ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯒꯦ. ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ ꯇꯥꯏ ꯄꯤꯔꯨꯅꯨ ꯅꯇꯩꯃꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯀꯣ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯇꯌꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥ? ꯑꯁ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯦ ꯇꯨ ꯑꯦ, ꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯕ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ. ꯇꯌꯥꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯑꯦ, ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯅꯦ. ꯐꯣꯇꯣꯒ ꯅꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯌꯧꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯅꯥꯎ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤꯗ. ꯇꯌꯥ ꯆꯄꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯅꯇꯩꯃꯅꯦꯕ ꯅꯪꯕꯨ. ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯇꯩꯃꯅꯦꯃꯤ. ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯃꯤ ꯅꯇꯩꯃꯅꯦꯕ. ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯨꯄꯥꯡ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅꯕ. ꯇꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯐꯨꯅꯔꯒ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯂꯧꯅꯕ ꯁꯦ, ꯅꯪ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯨꯁꯦ. ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯌꯥꯏꯅꯦ, ꯐꯨꯅꯔꯁꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯇꯧꯏꯁꯦ. ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ. ꯑꯁ, ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯒꯤꯀꯣ. ꯅꯪꯒꯥꯟ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣ, ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ. ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯣ? 나이에 어두디 낭수 kaya ganda na. Kayo daw na si Bo! Ay, sidi twins niya. Ayma, aya. 누피 튀게 하이버기다먹다부 나꼭다호번 나삼두부 나루 꼭토아가 락바홍나브로 파이에수 강대 팥대이수 강대 나야암바 할라마수 이사우사우나 레이리다나 나낙다 yengu세 나야암바 야이마마수 이사우사우나 레이리다나 Hera ima, aiju kiudani leirisi. Hainabada tanadradine. Aiju khongjang hordongni ima. 까야데 까이 강드리노니 누피 튀닝바기부 나루 꼭토바 콩정장찬바 마두부 까나나 동나바 타박노 하이 나야암바 한 따라드네 노이 세이사바 소이로 이마, 따닝 다줬어노. 마와로디 이마. Mano wakhal tadabudai natro. Masi punamak tholai siwe ima. 아이 강대고 이마. 아이 루꼬고 공장 얌짱기니. 아이 마칼 마카게 하게 공장 장장기니. 누삐야 트리디버.
Hey, cái nơi ngang đi đó. Hey, xin lỗi nè. Xin lỗi. Cái đời nơi nơi chứ. Cái đời nơi nơi chứ. Xuyên một thuốc thì bên nơi này nhưng bạn mà đi cái nào. À, được chalo. Go, farm đi lưu dùng xí nơi. Xuyên ta là cái này, yung bạn vô khăn khalo không ra. Nè quên yung đi làm cái xoay rồi thế này nè. Không ra. Chalo. Maru cái gì cũng thua thế nè. Ima juga hin belam ni ko. Ima lu tamo dana sing jamang dro bane. Nang na thuan ba ni pum na maksi. Hai, hai kru. Hai, badiam ta le ramdre badiam ta bro. Oi mà pu. Ngay mà cha. Chi có mất phim không? Chi mà không làm đâu. Ayo. Hey, hai kru. Hey, moza purim ta bro. Hey, masih purisi ya makan jaga. Oi mà pu. Ena chỉ cái đấy ba. 아, 모자 프리디게나 레이람바. 세, 시비로 anh 좀. đừng bị rồi giả bộ đó qua nữa vậy Sibu tilai kupi marak ta yan salu ro ne. không ngâu được mà bu Masih di nang ne tau saba ba bo. Ê, cái đồ cái mà bu yung nghe này. Ye tum ni ne. Ye tum ni ne. Khang đi mà pu đi. Chi cái nào no. Anh này mà pu. Thôi khi Hai, tambal. Tambal. 까리 마부. 아도, 나 와칼 크라 따라봐. 아도 레이람모버거. 아이 짤루게거. Tambal. Nangong telaw hai. Hai, tambal. Hai, amado kumdo we. 아, 밤하우리 마부. Hai, hai kru. ta mà pu. Hai, ang telaw. Kari no lang tau sari duna. Helmet o kari wo. Protection này mà pu. Hai, kari ki protection no ne. Ai mà sẽ ship nó ta đấy. Mà pu nó quang tham mình đó. Adu này injection giờ này mà pu. Madu pakalur no. Ai nangon da pura ro. Xin quay đây này mà pu. Ai nangon da pura ro. Aduna aina munna khanbada. Ai si ngatai ma thi ra gen khalle. mà bu nó bảo cái đó nè imung cái thằng ấy ngang xuống ôi tàu băng ngầm nè lesna đó lesna ôi lâu rồi mà bu Leisna.
ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯃꯁꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒꯦꯗꯣ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤꯇꯦꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯣꯛꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ Hey, ꯆꯦꯡꯒꯤꯅꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏꯐꯧ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯧ ꯍꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯪꯁꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯕꯣꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯊꯥꯡꯖꯣ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯐꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯦ ꯊꯥꯡ ꯐꯦꯡꯒꯦꯕ ꯑꯣ ꯃꯥꯁꯤ ꯁꯣꯔꯝꯅꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯐꯦꯡꯉꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯠꯇꯤ ꯇꯠꯂꯅꯤ ꯁꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯆꯦꯜꯍꯧ ꯐꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯃꯔꯤꯟ ꯃꯇꯥꯁꯤꯒꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯟꯅꯖ ꯁꯥꯔꯤ